levu na sere. Meda sa gole vua na Kalou ena masu. Ki lomalagi ena itikotiko vakaturaga, na itikotiko sauvaki ka vakarokorokotaki, na itikotiko sa dave mai kina na lewa dodonu kei na lewa savasava. Sa i kemuni na ivurevure ni bula, na Kalou kaukauwa, veivakurabuitaki, na ivakavuvuli, na tama ni gauna tawamudu, o ni sa tui ni bula sautu. Na Kalou ni veitabagauna, na ulunivanua ni bose vakayabaki, na vanua keimami mai raica lesu kina na veika sa qaravi oti, kei na veika me tuvatuvaka kina na iwasewase, ena veika me toso yani kina ki liu na cakacakataki ni lomamuni ena loma saka ni vanua oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou, rawa vei keimami na bula me yacova na yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na ilumuti, ka rawa ni ra tiko ena nomuni serau. Mai na ulu ni veiliutaki ni lotu, na gone turaga na Vunivola Levu. Vinaka vakalevu ni ra bulabula vinaka, me ra tikora na bose, me ra mai vakadewataka na lomamuni ena bogi ni siga edaidai. Na gone turaga na iliuliu ni wasewase, na vuvale vakaveitacini vakaitalatala, na nodra veivuvale. Keimami sa vakavinavinaka ni ra bula vinaka ka ra tiko ena nomuni serau, me ra bose ka ena siga rua keimami na tiko kina ena dela saka ni vanua. Sa masulaka yani vei kemuni na nodra bose, vinaka vakalevu na nodra bula na lewe ni bose o Ra, na turaga na marama, na mata ni veisoqosoqo, na mata ni duidui ka ra sa digitaki mai me ra mai mata ki na bose ni yabaki oqo. Sa masulaka na nodra bula vei kemuni na Turaga, me ra lutuki ena kaukauwa kei na mana e tu vei kemuni. Sa vakavinavinakataka na Turaga na vanua saka oqo, rawa ni ra vakaio me ra ciqoma na kena qaravi na bose ka ena bose saka tiko kina o Ra ena rua saka na siga oqo. Vinaka vakalevu na yalodra vinaka. Vinaka vakalevu na yalo vakaturaga. Vinaka vakalevu na Turaga na nodra solia na kedra kei na medra, na nodra iyau, na nodra bula, me ra maroroi kina na nomuni talai na ilumuti taucoko, me lidi me vaka na yaseyase, me lutu me vaka na kurukuru, me vadugu ena lomai keimami, me uneraka na lomai keimami, ka kuretaki keimami, me rawa ni keimami vakana ivalutaki kina, me keimami kaukauwa ka qaqa, keimami colata na kauveilatai ka toso ki liu, cakacakataki na kena vakabulai na vanua o Ra, me yaco yani kina rarama ni tukutuku vinaka na veiyasa, yasa vava ni vanua oqo. Ni yalololoma na Turaga. Keimami sa tataunaki Ra vei kemuni, na kena ririgi sa kovuti kina na kena tutu vava mai na ulunivanua, na kena veidelana, na veiqakilo, na kena muca, kena veisoniwai, na yalava ni kena qoliqoli, na boto ni sauloa, na kena veicakau, na kena yanuyanu. Me lutu kina na mana kei na sau kei na kalougata e tu vei kemuni. Ni maroroi Ra na Kalou, ni maroroya ena qeteqete ni ligamuni, me caka e Ra na lomamuni, me vaka sa caka saka tiko mai lomalagi. Nodra bula na Turaga na iliuliu ni neimami vanua, sobuti ira ena nomuni kaukauwa, ni tara na lomadra kei na yalodra, me ra sa Turaga rerevaki kemuni ka vakarokorokotaki kemuni. Yaco na Turaga na vakatulewa ka ra dau vakatulewa sa kina, tubu sa kina na sautu kei na veilomani ena vakatulewa ka ra dau vakatulewa sa kina. A masulaka vei kemuni na nodra bula na nomuni tamata, na iliuliu ni wasewase, na vuvale vakaveitacini vakaitalatala. Vei ira kece na nomuni talai era sa kacivi me ra iqaqalo ni liga ni kena cakacakataki na lomamuni, ni vakaragitaki ira ena yaragi kece ga ni Kalou, me ra sa tamata ivalu ena buca ni veiqaravi ko ni sa kacivi ira sa kina. Dredre ka ra na sotava ena vanua ko Ra kei na buca ni veiqaravi era kacivi kina, me sa ivagata ni nodra vakabauta me ra cakacakataka tiko ga kina na lomamuni kei na kena tutuvaki na rarama ni tukutuku vinaka. Ena Ena kaukauwa. E dua na sere ena dabe tiko mai Ra, ena oti na sere, ena qai wiliki tiko vei keda na noda lesoni. Januari ni sa wiliki oti na tikina e 14. Filipai na kena wase e 3, mai na tikina e 1 ki na tikina e 14. Vaqo na vosa ni Kalou vei keda. Meu tinia oi kemudou na wekaqu, mo dou reki ena Turaga. Me vola vei kemudou na veika kau a vola e liu, sa sega dina ni ka rarawa vei au. Sa sega dina ni ka rarawa vei au, ia na ka dou sa tu vinaka kina. Dou qarauni kemudou vinaka mai na koli. Dou qarauni kemudou mai vei ira era sa dau caka ca. Dou qarauni kemudou mai vei ira na cili. Sa i keda ga na veicili ko i keda. Sa masu vakayalo vua na Kalou, ka rekitaki Karisito Jisu, ka sega ni vakararavi ki na yago. Ia ko i au, e dina sa noqu na ka vakayago meu vakararavi kina. Kevaka sa dua tani sa nanuma sa tu vua e dua na ka vakayago me vakararavi kina, au sa uasivi cake kina. Au a cilivi ena ikawalu ni siga, au a sucu me luve i Isireli. Mai na yavusa i Penijamini, o i au na Iperiu mai vei rau na Iperiu. Ena ka ni vunau, au a Farisi. Ena ka ni lama katakata, au a vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu. Ena veivakadonui sa yaco mai na vunau, au a sega ni cala. Ia na veika kau a taleitaka, au sa vaka me yali vakadua vei au, me noqu kina na Karisito. Io, e dina ga niu sa qai vakayalitaka vakadua vei au na ka kece ga, ni sa uasivi cake kina na veikilai kei Karisito Jisu na noqu Turaga. O koya kau sa vosota kina me yali vei au na ka mate. Au sa sega ni vaka kau sa rawata kece, seu yaco sara yani. Ia kau sa muria tiko ga meu taura dina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. Oi kemudou na veiwekani, au sa sega ni vakasami au niu sa taura oti. Ia sa dua bau ga na ka kau sa kitaka. Au sa guilecava na ka sa sivi, kau sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Tikina e 14. Kau sa ciciva na cere meu tauca na cere sa kacivi au kina mai cake na Kalou ena vuku i Karisito Jisu. Me vaka sa bula na Kalou, sa bula vaka kina na nona vosa sa rogo vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Na sa gauna me na au kina na dali veikilivaki. Sa kilai ga na ma'a sere me qai luru maliu mai na sere ena vanua me luru mai kina. Sa mai qaravi iko na loma ni toro ni awa, ena nodra iqo na wale ura na Cakobau. Ena loma ni yamacala o Ravirave ena koro, kena koro e ono. Sa ka levu na vakavinavinaka. Raici na marau na dela ni vanua. Soli na kena draki. Munemune vinaka na kena cagi. Kau na kena makisiga vakasiga. Sa luma vakamalua na draki ni yayavi. Me sobuya na dela ni vanua. Me vakalougatataki kina na veiyavu sara. Na veiyavu sara. Ena mai qaravi ira na bose bula. Era sui gelegele na veivuke. Era sega manumanu. Totoka na draki. Ia mai qavia. Noda mai soro nikua. Rairai vinaka na veigaga na lewe ni bose ni yabaki. Ni sa rairai vinaka ni mai na dela ni vanua. Nomuni dabe na bula nikua. Totoka, ale, rairai vinaka. Uasivi na veitaka ga e kila rawa. Nomuni mai ira siga rua. Kemuni dua na ka mai baleta, se dua na ka au a, se muni rua rua na veitaka na nanumia. Sa vakamamasu kina na dela ni vanua, na loma ni kena mataka rarani. Mai vei na kena vailesilesi. Na iliuliu na mataka. Na vale vale se au, ke vale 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 vale. Sa kere ni au vinaka, ke na loma, sa miraki, ni na mai kere ni masuka. Me vale suki na yawa, vale muri kina na veika vinaka, kau vinaka ni na dela ni vanua, na kena ka vaka. Sa vale muri na vanua, sa vale muri na loma ni mataka rarani. Ni na mai au na veiqaravi. Ena soli na kena draki. Me totoka na veiqaravi, na rawa na kena inaki. Ko na mai kina mai kina nikua. Sa mai au na kina na mai iko, ena vuku ni noda vuvale vakaveiwekani. Ena loma ni wasewase o Da. Sa rua io ina na au lolo, uasivi na veitaka sara na mai sokaya. Ia mai qaravi na noda Kalou. Ni vakalou vaka, vaka na Kalou levu o Jiova. Me vaka na noda veiwekani. Era bula bula na Kalou mai, era bula bula na gauna nikua. Vinaka vakalevu na sere. Sa kerei me sa dolei na vosa ni veikidavaki. Sa na vanua, e suani, e sa na vanua na vanua. Na vanua i Voko, e sa na vanua na vanua. Na ilesilesi ni Wasovi. Na sa na vanua na vanua. Vinaka vakalevu. O ra na vanua levu. Keirau a Viti. Keirau a basika mai e dua na vaivanua. Basika o koya na gane. Basika o koya na vaqale na koro Sea. Ena uso o Overe. Mai na koro o Nobuvakia. Ena colo kei na lawa, kei na makawa ni sau. Au vinaka ni, au vinaka ena koro na ura na wekaqu, meu dolea na vosa veikidavaki, au vinaka sa au rawa. Na wailevu na vinaka, na wailevu na lawa. Na veivakadeitaki ena loma ni nodatou vanua. Mai voto na dau a vakacaka o Rana. A lewe ena loma ni vica na siga sa oti. Ena rogorogo ni cavusausau kei na qaravi na bose vakayabaki ni wasewase o Ra. Ka yali kina baleta ni vakacava ni vuravura. Vakacava kei na live stream. Vica na siga sa oti, a vakacava na qio. E oti ena loma ni vanua o Ra. Ke vakararabaki e oti Ra. Ke vakararabaki a basika na loma ni vanua. Mai vakacava na bose. Mai, mai. Mai, mai, mai. Saravi. E lesu mai na uluulu. Nona veivakacaucauvaki ena cavusausau vou sa cakava o Ra. Na cauravou. Na vakalevu. Na vakalevu na kaukauwa. Na vakalevu na qaqa. Dodonu meu vakasalataki. Meu vakasalataki. Lesilesi ni Bose Vou. Sa na cavusausau ni vanua. Cavusausau ni Kalou. Cavusausau ni Bose Vou. Sa i ama. Ora. Ena vakavakara. Ai, ora. Ora ni bia na Kalou. Sa ni bia ni dua. Se na vanua. Iko mai dua. O mo ko ko ra. Iko mai ni pegu. Iko mai na mani sina. Mo ka ro mo ni ai. Kwa ni ai. Ko iko a dina. Ko iko original. Dina ki vei mana Kalou. Mo cavusausau. Iko soli ni io. Ena basika. Na gauna vinaka. Ena loma ni vanua. Mai iko rawa na bose. Sa vakanuinui. Levu na ka vinaka. Levu na ka yaga era mosei. Vakaorataka kina na nodra vanua. Baleta na kawa bula ena veisiga ni mata. Sa vakanuinui. Au sa mai na lotu, Bosovi. O vei sa na vunivale levu. Vuni vakaoqo na lotu. Vuni vakaoqo na Kalou. Na noda itabasi. Na noda ivatavata na vuni siga. Sa na valevu. E so ni sa na, sa na vanua. Sa na vanua. Sa na vanua e sa toka. Sa na vanua. Ni sa na wasewase. Ni wasewase. Ni na vanua. Ni vale ni. Ni na vuvale vei Awa. Vuvale vei Awa. Ena soli bula. Kena qaravi na Lord Jisu na loma ni sa. Ena mai vavakoso. Ena o mai lau. Na tole vakalekaleka, na vosa me tavaki. Ka mo vinaka sa awa. Sa waka. Vakalevu tiko na marau, vakavinavinaka ni da mai veikidavaki tiko ena bogi qo. Sa mai qaravi rawa na mai Bureiwai, na Viti Levu, Mataso, Vanuakula kei na Kauvata. Na veiliutaki tiko ena nodratou qarava na ivakayakavi ni turaga na italatala vakatovolei, o rau na italatala yava e rua, na italatala mai Nalawa kei na italatala ni koronivuli na Ra High School, talatala Maraia Toko. Oya sa na va kei na veimama ni va ena mataka ni mataka. Sa sureti tiko na noda lewe ni bose, turaga na marama, eda sa mai yaco rawa mai ena noda bose ena siga nikua, meda kece ena noda lotu ni vakayakavi ni turaga ena mataka sa ni mataka. Rei saka tale ga vei kemuni na itaukei ni noda valenilotu, ena tawani rawa tale ga ni da mai tere, da tekivu vakavinaka yani ena siga ni mataka. Italatala mai na Korotubu, Bureiwai, na Viti Levu, Mataso, Vanuakula kei na Kauvadra, ena nodrau veiliutaki na italatala mai na Korobilo, Nalawa kei Ra High School. Na suka na lotu ena bogi nikua, na qaravi saka kina na bose vakaivakatawa ena noda valenilotu, ena qarava na veibose vakaitalatala, ena rau tiko kina rau na ivakatawa, rau na veitauragitaka tiko na nodrau yaco, ka tou na veitalanoataka tale ga eso na ka e vo koto ena nodatou qarava na bose vakaitalatala ena Siga Tabu sa oti. Na bose saka ena mataka ni mataka ena tekivu saka ena 9, na lali ena veimama ni 8, ena qaravi kina na veika vakayalo mai na veitabacakacaka. Sa kerei tiko na vuvale vakatuirara levu ni oti saka tale ga na ivakayakavi ena siga nikua. Dou sa kerei mo dou lai vakadabera na bose ni veika vakayau, komiti ni yau ni wasewase. Ena nodra tikotiko na dau ni yau ni wasewase, tuirara levu ni tabacakacaka o Raviravi. Ena nodra tikotiko, sa raica mai kina na matailalai ni veika e sa rawa, na veika eso ka sa ra tekivu me saumi yani, kei na cava na itukutuku tale eso e tu. Na raica rawa tale ga mai kina na veika e baleta na noda kabani, ena bera ni ratou yaco tiko mai, vakailesilesi mai na noda valenivolavola, ra tiko eke ena 1 na kaloko ena sigalevu ni mataka. Rawa tale ga ni o ni raica rawa mai na esitimeti ni wasewase, ka vakaturi mai kina na noda bose vakavata, na bose ni mataka ni qaravi na ka vakayau ena oti ni vakasigalevu ena siga ni mataka. Sa kerei tiko na tuirara levu, kemudou sa oqo dou na qarava na kena vakavakavatataki mai na fomu pinki ni veitabacakacaka ki na fomu drokadroka, ka ni wasewase. Ena vilivili ni yabaki sa oti, raica na tubu kei na lutu na pasedetaki ni noda kaukauwa. E veika e tubu, ena veika eda sega soti ni kaukauwa kina ena vuku ni noda wiliwili vakaivavakoso lotu. Au sa nuitaka saka ni na ciqomi na itukutuku malumalumu e vakaraitaki tiko yani ena bogi nikua. Lesuva tale na noda lotu ena mataka ni mataka, dou na vakaitavi taucoko tiko na italatala vakatovolei ena nodratou veiliutaki na italatala yaco, na Korobilo, Nalawa kei Rahai. Bose vakaivakatawa ni suka na lotu, qarava na italatala mai Navolau. Bose vakaitalatala ni Lomanibai, ka rau na tiko kina na gone ivakatawa, rau na dabe tiko ena tarogi yaco ka qaravi talatala kina. E so na ka ka koto ena nodatou bose vakaitalatala. 9 na kaloko ni mataka sa na tekivu saka na noda bose, na liu taumada veika vakayalo ni veitabacakacaka. Qiritaka tu na lagi ena veimama ni walu. Vuvale vakatuirara levu, dou sa kerea mo dou lai vakasavasavataka mai na yasana ni nomudou veiqaravi, ka vakaiyau ni wasewase, veika vakailavo, estimate, ka vakakina na veika sa tuvani oti tu, kei na veika sa rawa tiko me baleta na kabani ni noda iwasewase. Ena bogi nikua au vakarorogo tiko yani na itukutuku ni noda veiqaravi ena gauna lekaleka sa koto e matada, ka vakasavaya na kena levu. Sa dua na noda masu. Tu saka ena loma na iserau na isolisoli, sa dodoliga kina na ivavakoso, na yaga kina loma na icakacaka. Ni vosa vakalougatataka kei ira era na maroroya me qai vakayagataki ena sala dodonu me na vakayagataki kina. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Na ika291 ni sere, me noda sere ni vakavinavinaka. Sureti keda meda sa duri vakaidra, sa vakavinavinaka vua na Kalou. Sa dua saka na noda masu. Keimami cuva sobu ena nomuni serau ena bogi edaidai ena imusu ni sokarou, me rogo kina vei keimami na nomuni vosa. Keimami sa duguca na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Soli vei keimami na ivotavota ko ni vakarautaka me neimami ena bogi oqo ena bose ni yabaki ni 2019 ni wasewase levu o Ra keimami sa tiko kina. Taka vakalekaleka na ivola nei Paula vei ira na kai Filipai ka rogo tiko vei keda ena bogi nikua. Matata tiko vei keda ni ivola oqo na nona ivola nei Paula ni sa tiko ena valeniveivesu ka waraka tiko na lewa me baleti koya me vaka na nona tiko vakavesu mai Roma. Na qai rogo yani e vica na ka me baleta na ivavakoso lotu sa tekivu otiotaka kina na lotu o koya na ikarua ni nona kaulotu. Rogo yani ni sa yaco eso na ka ka utu ni nona ivola, ka vola tiko ena ivola oqo, ka volavola lesu tale tiko kina vei ira na ivavakoso mai Filipai. Wilika saka vakamalua na wase e tolu e wiliki tiko vei keda me noda lesoni na bogi nikua. E tolu na ka e kovuti tiko ena ivola oqo. Matai, na nona tovolea tiko vakaukauwa me valuta eso na veivakacalai e yaco na loma ni lotu. Sa rogo yani vua na veivakacalai oya, ka tovolea sara vakaukauwa ena nona ivola me valuta na leqa oqo. Sa vakila, sa tara na nona bula ni sa tekivu tara na ivavakoso lotu na leqa oya ena kena yaco vei ira na kena ivavakoso lotu. Era vakabauti ni rairai gauna e veisau oti kina ena nona veisau e mai Tamasiko, me vaka eda kila ena Cakacaka wase e 9. Era sa rairai sasaga tale ga na Jiu me ra valuta na ivakavuvuli vou. Era Jiu ka ra tovolea me ra vakasesea se ra vakacacana vakadua na ka sa teivaka oti ko Paula ena ivavakoso lotu mai Filipai. Rogo lesu tale yani vua na itukutuku ya, a qai tovolea o koya me vola na ivola me vakauqeti ira kina. Na tikina e 1 kei na tikina e 3 ena noda lesoni ni rogoca tiko ni wiliki vei keda, sa vakatokai ira o koya na ilawalawa oqo ni ra ilawalawa dau cakacaka, dau vakacaca. Ka vakatokai ira sara e dua na yaca rogorogo ca, o ira na koli era sa basika na kemudou maliwa. E vola tiko na ivola kaukauwa ya baleta na nona tovolea tiko me maroroya na ivavakoso ena dua na ivakavuvuli cala sa lako tale yani ka via vakasesei kina na yavu ka vunautaka oti e liu vei ira o koya. Sa i koya ni sa rawa duadua ga na noda vakabulai na tamata ena noda veivutuni ka vakabauti Jisu Karisito. Oya na lewe ni nona itukutuku eda kila kece tiko, ena nona tovolea tiko me vunautaka ena veivanua kece, wili kina vei ira Jiu, ira kai matanitu tani, ni sala duadua ni noda vakabulai na tamata, eda vakabulai ga ena noda vakabauti Jisu Karisito duadua ga. Ia ni na veibasai sara ga ni ka e vunautaka ya, era lesu tale yani ka ra curuma tale yani ivavakoso e dua tale na ilawalawa Jiu. Era wekana ga ka ra tovolea sara ga me ra vakasesea ka ra vakacacana vakadua na vakavuvuli ya me ki na ivavakoso talei ka tauyavutaka mai Filipai. Na veivakacalai e utona e rua na ka ke da wilika tiko na ivola oqo. Matai, na nona tovolea me ra kemudou, mo dou vakabauti ira rawa ko era curuma yani na kemudou maliwa, ka ra vakabibitaka tiko na vakabauti ni lawa me tauri vata kei na vakabauti Jisu Karisito me rawa kina na noda vakabulai. E a saka na yavu ni vola oya. Tovolea sara tiko vakaukauwa na nona ivola me valuta. Kena ikarua ni ka e koto ena daku ni vola oqo, sa i koya na nona tukuni yalotaka o koya na nona bula me ra kila na ivavakoso mai Filipai ni sega ni ka lasutaki na ivunau sa vunautaka oti vei ira. Tarava sara na nona tukuni yalo, ni na wilika ya tikina e 4 ki na tikina e 11. Sa tovolea me talanoataka na nona bula, na nona ka yaco vua, na nona sota kei Jisu ena sala mai Tamasiko, kei na veisau yaco vua. Ke sa rawa vei au na Kalou me cakava oqo vei au, baleta meu vunautaka kina na itukutuku vinaka, dou kakua ni vakabauta vakarawarawa na nodra ile o ira era lako yani me ra vakasesei kemudou, ka ra vunautaka tiko na tauri lawa, tauri vata kei na loloma ni Kalou ena noda vakabauta. Tarava sara ya na nona tukuni yalo, ni raica ni tukuni yalo vakavinaka sara ga. O yau, au kawa mai na kawa i Penijamini, au a cilivi na ikawalu ni siga, ya e dua na Jiu botoboto sara ga me muri lawa. Cilivi na ikawalu ni siga, au sega ni Jiu mai tautuba, au Jiu lewena sara ga. Kau a vakacacana na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia au veisautaki rawa ena loloma ni Kalou, kau vinakata tiko meu vakataudeitaka vei kemudou. Kevaka sa cakava vei au na Kalou ya, e dodonu mo dou vakabauta sara ni sa sala duadua ga ni noda vakabulai na tamata na vakabauti Jisu Karisito duadua ga. Ia na ka e goleva na ikarua ni nona ivola oqo, mai na tikina e 4 kei na tikina e 11. Au sa sega ni kaya niu sa rawata kece sara na veika oqo, se u sa vinaka sara. Ia kau sa tovolea tiko ga meu rawata na icocovi sa qaqa oti kina o Karisito Jisu ena vukuqu. ni sa rawati au meu nona vakadua. Kemuni na wekaqu, au sa sega sara ni tukuna niu sa rawata oti. Ia dua ga na ka au sa tovolea, au sa cakava. Ia meu guilecava na veika sa sivi, kau tovolea ena noqu igu taucoko meu rawata na veika sa tu mai liu. Koya oqo kau sa cici vakadodonu sara kina ki na kena icavacava meu rawata kina na ulu ni cocovi, oya sa na kaci ni Kalou ena vuku i Karisito Jisu, me baleta na bula mai cake. 10 sara i kea o koya na nona ivola ka tovolea tiko me vakamacalataka na inaki ni nona kacivi. Utu sara na ivunau oqo, tolu ga na ka lekaleka. Tai. Talanoataka oti mai o koya na leqa. Veivakacalai. Kena ikarua, nona tukuni yalo baleta me tokona nona ile me ra vakabauta rawa na Jiu, o ira na vavakoso mai Filipai, ni dina tiko na ka e tukuna, baleta ni a veisau mai ena Jiu botoboto ka sa saqata tani na lawa koya a tutaka e liu, me rawa ni ra tudei tiko ena nodra vakabauta ni da vakabulai na tamata ena loloma duadua ga na Kalou. E yaco vei keda na veivakabulai ya ena noda vakabauti Jisu. Kena ikatolu, sa qai tovolea me vakamacalataka na ivalavala ni nona kacivi. Au via goleva na yakavi nikua e vica na ka bibi. Matai, nona tovolea tiko me vakamacalataka na nona kacivi ena tolu na ka bibi. Matai, na nodrau sota ko Paula vata kei Jisu ena taula ni sala mai Tamasiko ena Cakacaka wase 9, na nona veisau. Kila tiko e rua na ka e a rogoca, e rua na kaci e a kacivi kina. Dua, na kaci ka rogoca me vakabulai kina. Dau vakatokai oya na kaci raraba, general call. E dua na kaci ni Kalou e kacivi raraba kina na tamata meda rawata kina na noda vakabulai. Koya e rogoca o koya na gauna e cilavi koya kina na rarama ya. Matai ni rarama ni kaci oya na kaci ni nona vakabulai vakayalo. General call. Kaci ya e kacivi taucoko kina na tamata. Kaci raraba. Sega ni dua na tamata lako mai ucuna na nona icegu me sega ni kacivi kina. Ia, na noda vakaio kina se sega, oya na noda galala meda vakatulewa kina. Koya na nona rogoca na kaci oya ena Cakacaka wase 9, ni cilavi koya na rarama ni kaukauwa, oti qai lutu i ra, qai rogoca na domo ya, "I Saula, i Saula, ko sa vakacacani au ena vu ni cava?" E rogoca na kaci ni Kalou se kaci nei Jisu me vakabulai kina. Sa rawata na veivakabulai oya. Na nona vakabauti Jisu, a kaya kina, "O cei o kemuni?" Qai sauma mai na domo ya, "O yau ga o Jisu, o koya ko sa vakacacana tiko. Cava ko ni vinakata meu cakava?" E a na dua sa rogoca na kaci ka vakaio yani. "Cava ko ni vinakata meu cakava?" Kaci raraba, ciqoma, baleta me rawata kina na nona vakabulai vakayalo. Na ikarua, sa qai lai tukuni vua ni sa yaco yani na qase ka laki sikovi koya ni sa boko tiko na matana. Jiu, ka lako yani ki vei ira na kai matanitu tani, ko na isema ni kaci ya ko eda mai tiko kina ena bogi daidai, o keda eda vakatokai meda kai matanitu tani. O Paula e jabeni ni nona rogoca ka vakaio ki na kaci oya, ka biuta rawa kina na lotu vaKarisito se na itukutuku vinaka me biuta kina na kawatamata na Jiu me sa lako ena taudaku vei ira na kai matanitu tani. Ka da yaco mai kina o keda, ka da kena itoma o keda eda tiko ena bogi nikua ena Pasifika, a vakatale ga kina ena vuravura raraba. Ia, ena kaci oya, kaci ruarua. Kaci e rua oqo e rogoca vata ga o koya ena dua na gauna. Kaci ni veivakabulai, sa rawata na vakabulai ni yalona. Sa qai kaci tale ena dua na inaki vakatabakidua sara ga me qarava, sa i koya ga me kauta na itukutuku vinaka ena taudaku ni bula vakaJiu, me rogoca na kai veimatanitu tani na itukutuku vinaka ni nona loloma kei na nona veivakabulai na Kalou. Oya saka na kena matai ni ka bibi au via vakabibitaka nikua. Kila tiko ni kacivi keda na Kalou, e kovuti tiko e loma e rua na ka. Kacivi mo vakabulai. Kacivi mo vakabulai, ka nomu itavi tale ga mo kauta na itukutuku ni veivakabulai oqo me ra vakila tale ga na tamata era se lecava, sega ni ra se ciqoma na itukutuku ni nona loloma na Kalou, me ra kila ka rawata tale ga na nodra vakabulai. General call. Kaci ya eda kacivi keda kina. Kacivi meda vakabulai, ni da sa vakabulai oti, eda kacivi tale ga meda laki tukuna na itukutuku ya ena veivanua kece ga, vei ira na tamata kece ga, ena veigauna kece ga, ena sala kece ga eda rawata, me rawata kina na nodra vakabulai na tamata. Ena inaki raraba ga meu vunautaka na itukutuku vinaka ra vakabulai tale na tamata. Ka cava tale na ikarua ni ka e kacivi au mai kina ena tabacakacaka oqo, e raica vei au meu cakava sara ga vakatabakidua ena vanua au kacivi kina oqo. Special call. General call, special call. Kakua ni tao na nomu rogoca na kaci raraba. Sa rogoca na kaci raraba, ko sa vakabulai, it's okay, fine, wananavu. O sa kacivi tale ga mo tukuna na itukutuku ni veivakabulai ya ena vanua kece ga, gauna kece ga, sala kece ga, rawa ni ko tukuna kina me rawata kina na tamata kece ga na nodra vakabulai. Fine, wananavu. Dua tale na taro bibi meda taroga. Na cava tale na ka ko kena dau ko kilai kina duadua ga o iko, e kacivi iko kina vakatabakidua ko koya me baleta na inaki ni nomu tiko ena vanua ko kacivi kina. Oya na sala meda na dui taroga yadua. Na vanua oya eda na qai dui dikeva ka raica kina na nona isolisoli yadua vei keda ena vanua eda dui vakaitavitaki kina, meda vakaitavitaki kina ena vuku ni kena tara cake, buli cake na nona matanitu e vuravura, ka vakatetei na nona matanitu e vuravura. Ia au sa kila tiko ni oti na noqu cakacaka ni veivakalotutaki, na noqu yabaki 10 ni veivakalotutaki. Au sa kila tiko ni oti ga na noqu yabaki ya, meu sa cegu ga mai, meu sa lako sara ina koro. Ai waraka ga na tei tavioka ina koro, me sa waraka tale ga ena noda kacivi me da sa oti yani. Au sa mai kacivi tale meu mai vunivoli cakacaka levu, au sa qai taroga na Kalou. Na cava tale? Se dua tale li na ka se vo vei au? What is so special with me? Ko ni kacivi au kina. Se vo tiko e dua na ka au kacivi iko kina. Na gauna e yaco mai kina vei au na inaki ya, sa dua na ka na vakacegu ni yaloqu. Au sa tukuna sara ga vua na Kalou, au na cakava tiko me yacova na iotioti ni noqu icegu. Special call. General call. Kakua ni vakacegu ena general call. Kakua ni vakacegu ena kaci raraba. Vakasaqara sara mo kunea na cava na ka e kacivi iko vakatabakidua kina, ka raica vei iko na kena isolisoli mo yaga vakavinaka kina ena nona cakacaka ena bula oqo. Au na sega ni via tukuna vei kemuni na ka au sa ciqoma rawa o yau ni nona inaki ni kacivi au ni sa oti na noqu gauna ni veivakalotutaki ka dodonu ga meu sa lako ina koro, meu lai tei tavioka waraka kina noqu vakacegu. Na gauna e lesu mai kina na nona itukutuku me tukuna vei au na inaki sara ga vakatabakidua e kacivi au kina, sa dua na ka na vakacegu ni yaloqu, sa dua tale ga na ka na yaloqaqa, na yalobolebole e basika mai. Meu na cakava tiko me yacova na iotioti ni noqu icegu, keu bula, niu se me yacova na gauna au na vakacegu kina ni sa oti na gauna noqu cakacaka na veiliutaki ni lotu. Ia vei keda kece raraba, e tiko vei keda na kaci ya. Kaci raraba meda raica na nodra vakabulai na tamata. Kaci tale ga e tiko me baleti iko, sega ni dua drau lewe rua kina. Se o italatala, se o ivakatawa, se o lewe ni lotu wale ga. Vakataroga tiko, vakataroga tiko. What is so special with me? Ka tiko kina na nomuni veikacivi, ko ni via vakayagataki au kina vakavinaka ena bula oqo, meu vakayagataki bula vakavinaka kina me yacova na gauna ni bera ni o ni kacivi au kina. Au nuitaka ni taro ya o na taroga tiko. Na cava na ka? Na itukutuku sa qai lai tukuna tiko ena mua ni lesoni eda rawa wilika nikua. Sa qai tukuna o koya, au sa sega sara ni vakasama niu sa yaco rawa. Dua ga na ka au sa tovolea tiko. Meu guilecava kece na ka sa oti. Meu kakavaki tiko ga. Meu tadolova na veika sa vo mai liu, a kacivi au kina o koya. Meu ciciva sara na cere ya. Meu tauca sara. Niu sa na tauca, deu na qai rawata beka kina, na rawata sara kina na bula tawamudu. Ni sa matata vakavinaka vei iko na kaci vakatabakidua e cakava me baleti iko. Tolu na ka bibi au vinakata mo vakananuma. Dua oqo. Kakua vakadua ni yali na matamu mai na ka e kacivi iko kina. Coba matua sara. Kakua ni yali mai ena nomu vakasama. Oya na ibalebale ni vosa ya. Au sa guilecava na ka sa sivi, kau sa kakavaki tiko meu tadolava na ka ki liu. Na kena ibalebale, e dua na ka au sa raica, kau sa kila ni kacivi au kina vakatabakidua na noqu Turaga. Na ka oya ena sega ni takali vakadua mai na noqu vakasama. Au na lako tiko, au na lako tiko, au na lako tiko, au na cakava tiko, au na cakava tiko, me yacova sara ga na gauna au rawata kina. Kila tiko, dau ivakamate ni noda rogoca na kaci ni veiqaravi eda kacivi kina na nomu yalo vakacegu kei na ka ko sa cakava oti. Rogoci au tale vakarua. E dua na ivakamate ni nomu yaga ki na itavi ko kacivi iko vakatabakidua kina, na ilavo ni nomu cakacaka. Sa na oti na nomu yaga. Rogoci au tale vakarua. Na gauna ko sa na yalo vakacegu kina ena yabaki ni nomu cakacaka ko sa qarava rawa mai, sa na yali na matamu na nomu raica na ka e kacivi iko vakatabakidua kina na Kalou e tu mai liu mo rawata yani. Sa na vakamatea e lomamu na nomu sa yalo vakacegu ena ka ko sa rawata oti. Never, never be satisfied with your past achievement. Baleta ni rawa ni vakalatilati ni nomu rawata na ka e kacivi iko tiko kina o koya na veigauna. E ya na ibalebale ni cici cere. Cici cere na kena ibalebale, au sega ni rai lesu, au sega ni vakananuma na ka au sa cakava oti. Dua ga na ka au sa cakava tiko. Au sasaga tiko, au sasaga tiko, au sasaga tiko, au gumatua tiko, au gumatua tiko, au gumatua tiko, meu yacova sara yani na iyacoyaco ko e kacivi au tiko kina na Kalou. Kemuni na liga ni veiqaravi, se ko tuirara, se ko ivakatawa, se ko italatala, se ko lewe ni lotu wale ga. Na cava na itavi e kacivi iko kina vakatabakidua na Turaga ko tiko kina e loma ni lotu, ka raica duadua vei iko, sega ni dua drau lewe rua kina? E via vakayagataki iko tiko kina na Kalou ena buli kei na tara cake ni nona matanitu e vuravura. Once you see that call and hear that call, sa matata vei iko na inaki ya, yalo vinaka sara. Kakua ni vakacegu ena ka ko sa rawata oti. Sasaga tiko, sasaga tiko, sasaga tiko. Gumatua tiko, gumatua tiko, gumatua tiko, mo rawata sara na ka e kacivi iko kina mai cake na Turaga. Sa waraki iko tiko mai liu ka sureti iko. De o na sega ni yacova beka, me vaka na vosa nei Paula, au sega ni vakasama niu sa yacova rawa. Dua ga na ka au sa tovolea tiko. Coba matua, coba matua na nomu rai ki na ka ko kacivi vakatabakidua kina, ka kunea vei iko ko koya, sega ni dua drau lewe rua kina, mo cakacakataka kina vakavinaka na nona inaki se na nona matanitu e vuravura. Kena ikarua, kakua ni vakadrukai ena veika era vakalatilati ena ilakolako ni nomu kacivi me tarovi iko ena nomu rawata na inaki ya. O koya sa kila tiko ni kacivi baleta me kauta na itukutuku vinaka vei ira kai veimatanitu tani. Sa tauyavutaka rawa mai Filipai. Era sa veisau rawa. Oti ya era sa qai curu tale yani eso me ra lai vakasesea. E vola tale na ivola oqo o koya me tovolea me vakauqeti ira tiko, me ra maroroya na ka a vunautaka vei ira. Baleta ni o koya e Jiu dina ka veisau mai na lotu vakaJiu dina. Cilivi na ikawalu ni siga, lako mai na kawa dina i Penijamini, kawa ni Jiu botoboto. Au sega ni Jiu i tuba, au Jiu sara ga lewena i loma. Kau kena dau me maroroi na lawa. Ia niu sa rogoca na kaci ni Kalou, ka vakabulai au kina o koya na noqu vakabauti Jisu, sa i koya oqo na itukutuku vinaka meu kauta na veimatanitu tani. Kakua ni vakalatilati na veika dredre o sota kaya ena loma ni nomu ilakolako, ena yavu ni nomu kacivi tiko ki na dua na inaki e vinakata na Kalou me baleti iko ena bula oqo. Kemuni na noqu itokani vakaitalatala, kemuni na liga ni veiqaravi vakaivakatawa, kemuni na tuirara levu, na iliuliu ni veisoqosoqo vakalotu, eda mai bose ni yabaki ena loma ni yabaki oqo. Na ka dredre ena sega ni na yali na noda ilakolako ni kacivi. E tiki ni noda bula vakatamata kacivi ya. Ia na tamata e dei e lomana na nona kacivi, vakasama niu sa rawata, dua ga na ka au sa tovolea tiko. Na cava? Guilecava na ka sa sivi. Kakavaki tiko, kakavaki tiko. Na kakavaki na kena vosa vinaka duadua. Gumatua tiko, gumatua tiko, gumatua tiko. Me yacova ga na gauna ko rawata kina. Se na mani yaco sara kina, se sega ni ko rawata. Sega ni bibi oya, bibi ga mo gumatua tiko ena kacivi, ena nomu kacivi kacivi iko tiko kina na Kalou ena bula oqo. Dua na leqa levu dau vakavuni na leqa ena cakacaka vakalotu. E a na noda sa nanuma ni da sa qaseta na cakacaka. Kua. Qo na mate rerevaki duadua ni cakacaka vakalotu. O nanuma tiko ni sa qaseta na cakacaka. O, au sa kena dau na ka qo. O, au sa yabaki 40, yabaki 50 noqu cakacaka vakalotu. Au sa yabaki 80 se 60 noqu cakacaka vakalotu. Oya na nodra vosa na tamata era sa yalo vakacegu ena ka era sa cakava oti. Ia kila tiko na lotu vaKarisito, na ta cakacaka na loma ni lotu, e sega ni cakacaka ni noda vakananuma na ka sa oti. Na cakacaka ni noda saga tiko me toso tiko ki liu na cakacaka ni Kalou ena vanua kece ga eda tiko kina. E talia ga na balavu ni gauna eda cakacaka kina. Sa ira oqo na mataqali tamata era taura tu na rai vaya, e dau vakaidinitaki tu na nodra bula me ra sotava na gauna dredre ka ra sega ni vakadrukai rawa. Baleta ni ra kila tiko ni se vo tiko na ka dodonu me ra cakacakataka na bula oqo, me cakacakataki kina vakavinaka na inaki ni Kalou ena vukudra ena bula oqo. Mo ni sa na wekaqu, tukuni yalo tiko o Paula. Sa kila tiko ni sa voleka vua na mate. Sa kila tiko. Ni sa lailai vua na nona nanuma na nona bula. Sa vu duadua ga ena noda vakabauti Jisu kei na loloma levu ni Kalou. Sa i koya duadua ga na sala eda vakabulai kina. Sa levu sara tiko na sala ni veivakabulai sa vunautaki tiko e vuravura nikua. Ni qarauna vakavinaka na ka oqo me caka vakavinaka tiko na kena vuli vei ira na noda ivavakoso. Sa levu sara tiko ga na veivakacalai sa lako mai. Era rairai vaKarisito. Ka era rerevaki kina baleta ni rairai vaKarisito. Era vakayagataki na ivola oqo. Sa dua tiko na noda cakacaka levu me da vakamacalataka vakavinaka na ivola oqo. Me ra kakua ni vakasesei kina na noda ivavakoso. Me da mataqali vakamacala vereverea lako tiko nikua, ka ra sa vakasesei kina e dua na iwiliwili levu ni tamata. Ka ra lako tani mai na dina levu duadua ka via tusanaka tiko ko Paula. Salvation by faith and by faith alone. Na noda vakabulai ena loloma levu ni Kalou. Io, na loloma levu duadua ga ni Kalou. Sega ni vu ena nomudou cakacaka vinaka, kakua ni dokai koya kina e dua na tamata. Veitalia ga na cakacaka vinaka vakalevu cava ko cakava, na nomu caka dodonu, na nomu cakacaka savasava, na nomu cakacaka vinaka. So rubbish. Eda vakabulai duadua ga ena nona loloma duadua ga na Kalou. Ia na loloma eda vakabulai kina, dau vuana tiko na cakacaka dodonu, na cakacaka vinaka, na cakacaka savasava, na cakacaka loloma. Na byproduct ni noda vakabulai. E sega ni noda vakabulai na cakacaka vinaka, e sega ni yavu ni noda vakabulai na cakacaka vinaka. Eda vakabulai ena vakabauta, ia na vakabauta e dau saravi ka vuataki yani ena cakacaka vinaka. Sa i koya na irairai ni nona vakabauta dina e dua na tamata. Oya koya e kacivi tiko kina ko Paula me tutaka, me vunautaka vakavinaka. Au via vunautaka tiko na ka oqo baleta ni sa da curuma tiko oqo e dua na gauna ni lako sese levu. Tekivu mai na ka vakalotu laki tini na qaravi Kalou vu. E vica sa yaco oti na loma ni noda lotu, sega ni da vulagi kina. Tekivu mai na masumasu laki tini me dua na isoqosoqo ni veidauci kaukauwa sara. Lako kina happy hour. Tekivu mai ena loma ni lotu. Vakayagataki na iVola Tabu, vakayagataki na qaravi, yaragi ni qaravi Kalou na masumasu. Ia laki tini sara me dua na isoqosoqo lialia ni veibutakoci. E sega ni ka vou na ka au vunautaka tiko. Ka yaco vei Paula. Veivakasesei ya se yaco tiko. Ka ga ena maroroi keda vakavinaka, na kena matata tiko vakavinaka na noda ivakavuvuli, na noda vakabulai ena vakabauta, na vakabauta duadua ga, ka ra vakauqeti me ra maroroya na dina levu oqo. Ka tovolea tiko o Paula me maroroya mai na ivavakoso sa vakacalai, ka ra sa sotava na veivakacalai mai Filipai, ka ra vakacalai ga ena loma ni nona itokani o ira na wekana na Jiu. Au tinia sara noqu ivunau ena bogi nikua. Na vosa ga eda rogoca tiko oqo na kakavaki kei na gumatua ni sasaga tiko. Eda kakua ni yalo vakacegu ena veika eda sa rawata oti. Ia mo kalawa tiko ga ki liu, mo tadolova tiko na veika vovou e kacivi iko tiko kina na Kalou ena veigauna sa tu ki liu. Kila o ira era dau cici cere ka ra gumatua tiko kina, sa ira ga oqo era dau dola katuba vovou ki na noda ilakolako ni bula e vuravura. A ira ga oqo era dau dolava na ka vou, era kunea na ka vou, era raica na ka vou, era tosoya na ka vovou me yaco kina na bula ena kedra maliwa na ivavakoso. Au via vakabibitaka tiko na ka oqo. Kakua ni dau vakamuri kui. Ka ga ra sa caka tu vei ira na yalo ni gagadre. Ni ra kunekunea na ka vou, ka ra cakacakataka na ka vou, ra vakatovolea na ka vou, era cakacakataka na ka vou. Baleta koya ko na raica kina na cakacaka ni Yalo Tabu. Baleta ni ko lakova tiko e dua na sala vou ko sega ni se muria oti. Cava na kena yaga me mai vakaraitaki koya vakavinaka vei iko ena ka o cakava tiko ni ko sa matau tu ga mai kina na veiyabaki sa sivi? Nomu cakacaka vakaitawa, na nomu cakacaka vakaitalatala, ka ga era cakava tu mai na tukamu mai liu, sa mai cakava tiko o iko, muria tiko, muria tiko, muria. Na cava na kena yaga vua na Kalou me vakaraitaka tale vei iko e dua na ka vou? Me solia vei iko na kaukauwa mo cakava kina ni ko sa kena dau rawa tiko. Na Kalou dau cakacaka ga ena nodra bula na tamata era kunea, era vakasaqara na sala vou me cakacakataki kina na loma ni Kalou. Baleta ni kila ni sala vou ya o vinakata kina na veivuke vou, na kaukauwa vou. Baleta ni ko se qai muria vou, ko se qai kila vou na sala ya. Au curu mai na veivakalotutaki oya, au tekivutaka na volunteer, volunteerism. Saqati ena lotu, dua na ka gauna balavu na kena saqati. E sega ni vakadrukai na yaloqu. Au sa kila tiko ni dua na ka vou. Ia na ka vou oqo ena rawa ni yavalata na lotu, rawa tale ga ni yavalata ka vukea ka vakarawarawataka na nodra qaravi na lewe ni vanua. Baleta cava? E au le dua ga. O Viti e 50 walu na iwasewase. Vica na drau na veivalelotu kei na tabacakacaka. Au sa kila tiko, au sega ni veiganiti o yau na itavi qo. Au kunekunetaka rawa na volunteer, train-taki ira vakavinaka. Au vakarautaka na kena ivola, au vakarautaka. Oya na sala au raica kina kaukauwa levu ni Kalou me cakacakataki kina ka tosoi kina na cakacaka ni Kalou ena kena ilesilesi vakaivakatawa tiko kina. Ni ra sa saga vanua oti ni vakatawa, era liu vei iko, era cakava vata ga, era cakacaka vata ga o cakava tiko qori. Kemuni na tuirara levu, na cava na ka vou ko na cakava ena dela ni gauna ko veiqaravi kina? Ni ra sa saga vanua oti na tuirara, era liu vei iko ena cakacaka vakatuirara. Ko sa baci muria tale oqo mo cakava tale tiko. Kemuni na iliuliu ni soqosoqo ni marama, cava na ka vou ko na cakava rawa ena soqosoqo ni marama? Ni ra sa saga vanua oti na iliuliu ni soqosoqo ni marama, era vakataki iko, era sa muria oti na sala qori, era cakava vata ga na ka o cakava tiko. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, na iliuliu ni mataveitokani, na cava na ka vou ko na cakava ena loma ni mataveitokani qori? Ni sa saga vanua oti na iliuliu ni mataveitokani, era cakava vata ga na cakacaka o cakava tiko qori, o sa baci muria qori o iko na kena sala. Vucesa na Kalou me dau cakacaka vata ira na tamata era sega ni rawa ni kunekunetaka na ka vou, vakasamataka na ka vou, vakatovolea na ka vou, cakacakataka na ka vou. Vanua ya o na raica kina na kaukauwa ni Kalou. Tolu saka na ka au via vakabibitaka tiko. Uta noqu ivunau. Mo kila na ka o kacivi kina. Particular call. Na ka o kena dau kina ya, e tiko duadua vei iko na kena isolisoli, sega ni tiko tale vua e dua. You are special on that. Kunea rawa. Masulaka mo kunea rawa. Ke o sa kunea rawa, maroroya. Qori na nomu kacivi. Special call for you. Do your best. Karua, ke o sa kila rawa, ko sa cakava tiko na ka o kacivi kina, kakua ni yalolailai ena veika era dau takosova na matamu me ra vakataotaka na nomu rawata na ka o kacivi kina mo rawata ena itavi ko sa kacivi tiko kina. Kakua na tamata era rogoca na nona kaci. Au levu na ka au sa cakava oti. Era vakacaucautaka na tamata, au sa guilecava, au sa sega ni kila. Au sega ni dau taleitaka meu vakacegu ena ka sa oti. De na vatu ni veivakataramataki vei au noqu raica na veigauna vinaka se kacivi au tiko kina na Kalou meu rawata se tu mai liu. Ia na ni vola ya, au sa sega ni vakasama au ni sa rawata oti. Dua ga na ka au sa tovolea tiko. Guilecava na ka sa sivi, meu kakavaki, meu tadolova na ka ki liu, meu ciciva na cere, meu tauca na cere sa kacivi au kina mai cake na Kalou. De dua au na yacova beka, rawata na icocovi ni bula tawamudu. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Noda rawa tiko na bogi edaidai. Sa cuva sobu ena masu. Me vakavinavinaka na nomuni veikacivi. Me vakavinavinaka na nomuni veitalai. Sega ni tu vei keimami na dodonu ni keimami cakava na nomuni cakacaka, baleta ni keimami tamata savasava, tamata dodonu ka tamata vinaka. Keimami kila ni keimami kacivi ga ena nomuni loloma. Sa rauti keimami vakavinaka. Ni vukei keimami na Turaga. Keimami toso tiko ga ki liu ena gumatua ka saqara na ka vou, cakacakataki kina na lomamuni na Kalou. Ena veitavi duidui ko ni kacivi keimami kina, loma nomuni lotu, me keimami vakayagataki bula kina e vuravura. Ni vakalougatataka nomuni vosa. Vakataudeitaka na nodra vakabauta nomuni tamata, mera dei, mera kila. Sega tale dua na sala keimami vakabulai kina. Keimami sa vakabulai duadua ga ena neimami vakabauti Karisito Jisu na Luvemuni. Ni qai vukei keimami.